Khublei chibun, yatoh wa kani ka jingkhreh ya kani ka election. Nga sñiaw ka kam u nongyalam wa pait ya ka yap ka im yong ki paidbah hapoh ka Jaintia Hills bad kamjooh ka Bri u Hynñiawtrep i. Nga sñiaw ka jinglai luti yong nga da khreh ha bad da yachem ma chwa u leh ini kam da em ka jingyachem ka jingconsult wa ki waheh ki wasian kiwa em ha ki chnong ki thaw waroh. Hadooh katwon sñiaw skhem phi u poi ha ka thong u jop? Ka jingsñiaw skhem yong nga hi wa chem o ka jingkreh yong nga ymtoh ong wa mih o syndet syndet kam u mih ya kitu ki mo kum em u man ready, hynrei nga waroh chi katæ da man kam u president yong ka FKJGP, bad da man leh kam u heh chnong yong ka chnong Namdong katu la artem, mut da em katæ jingyatoh wa paidbah, bad ka jingmih yong nga leh toh ymtoh ong wa nga kwah samen wow yaleh ya katæ wow yoh burom lane wow kwah burom, hynrei ka jingyaleh yong nga toh ka jingkwah yong u paidbah u bun u lang hapoh ka thaiñ yong i waroh kawi bad kamjooh hapoh ka chnong ka thaw da kwah ki hadien wa nga da kreh kam u heh chnong chibun ki bynta wa nga da leh bad da kit da bah ya ka kam hapoh ka chnong bad kamjooh ka imlang sahlang. Neitæ daw na ka liang ki paidbah yong ka nongchong chnong chong thaw ryngkat wa ki waheh wasian bad kamjooh hapoh ka constituency waroh kawi bad ki thaiñ yong i cheini wa waroh da kwah bad da ye ki, tæ daw nga da rai bad yakhun o ryngkat wa ki ka thong yong nga, em ka thong yong nga wa yaleh o. Hadooh nga, ki ka thong kawa booh yakrang, u kreh ka jop poi ha ka thong. To ka thong hi kawa nga em o kawa waroh chi katæ i kam u nongyalam seiñ bhalang. Da em chwa hi ka bynta kawa i kreh i. Bad ha ka jingman yong nga kam u seiñ bhalang, u kreh kam u nongkitkam yong seiñ bhalang wa nga chem wa hei jingkreh yong nga em, da em ki issue kiwa da dep bad em ki wym pu dep. Hynrei ka thong wa katæ wa nga yakhun ya kani ka election, wa pait ya ki paidbah hapoh ka Ri Lum Jaintia waroh kawi chem chibun ki jingeh. Wa i man i kam ki heh chnong chibun wan ud wan ong ki paidbah iwa toh khamtam ha ka jingyaleh ya ka land holding ki patta, toh chem jingeh ki paidbah ha ki wan leh ki land holding ki patta. Neibhah leh kani ki land holding ki patta bam por ka ki hadooh 3 snem 4 snem hawa yoh ki land holding ne patta. Bad i dor yong ka land holding jingsket toh 1600. Hynrei hap ki pynlut da ki phaw phaw hajar, hap ki lai bun sien. Mo, tæ daw nga kawi na ka thong yong nga wa da nga yoh ka jingjop wa u yakhun o kamon u booh i dei por ne u chna i kyndon ki aiñ kawa ki paidbah yow suk ki hawa yaleh ki ya ka land holding ne patta. Bad kawa ar wa em ka thong khamtam nga wa hap hapoh ka Mynsngat constituency wa em ki chnong wa em hapoh border. Itæ daw kawi na ka thong ka yong nga leh wa nadooh i por mynchwa dang nga dang man ka u president yong FKJGP, na ka por ka por pait ya ki thaw border kam Khanduli Lapangap, ka jingchah lai beiñ, ka jingktur pud yong ka Assam. Tæ kawi na ka thong ka yong nga wa nga da yoh heipor hejop wa ka thong wa nga u leh toh pyndep ya uta u pud u sam wa em ha chnong Khanduli khnang wa uta ki bru yong iwa ki bun ki nongchong chnong yong chnong Khanduli kiwa rep kiwa riang cha ki tha chapoh Karbi. Itæ daw nga chu yoh chibun ki jingeh yong ki por rep por riang ki. Neibhah leh wa man wa mat ki jingeh kamni toh wa ym em u biang u pud u sam. Tæ kawa ka point kawa nga kwah u pyndep katæ toh na bynta u pud u sam bad kawa da poi hei bor wa nga u chim o ka jingbahkhlieh na ka bynta u pynbait u pud u sam bad u kwit u bah u kyntu kynrong ya ka sorkar leh kamjooh wa u toh pyndep ko yow pynbait ko yow pud u sam bad hadooh wa la ka sorkar Meghalaya hem ap ko hadooh u hap kul ni hap la chadooh sorkar bei leh mynta u pud u sam.